Woi, tak litak lah. Caro lagi. Dah, ado samba lah. Makan namo caronyo. Litak. Alah, ilah, samba dak lah tu. Nasi tak apo, ha, ari lah jam 1. Ha, jam 1 ari. Apo caro lagi, eh? Mak Paji ka mano lah, Kak? Dek! Ah, Dek! Apo, Bang? Eh, Pak Pol, caro ka mano, Dek, salamo ke? Itu rumah tetangga, Bang. Eh, jam 7 tadi lah. Abang dak jago. Kau cari lah kau, ha? Samba dak ado, minum dak ado, aia dak ado, eh. Kau apo nan dapek kan? Yo, abang dak ado agiah adek piti, eh. Piti apo nan agiah lah 250 sabulan abang agiah mah. Ah, 250 mah cukuik anak lai. Abang ko mano samba. Dek. Anak untuang ni pai sikolah tadi mah. Tu apo caro, eh? Udah makan kau, abang makan kau. Apo caro lai? Ah, liau abang pai manganyi. Siapo ka manganyi ni? Eh, siapo ka manganyi, Dek? Bawa lah kawan abang tu. Sia nan kawan ni? Si Deki kali namo ka. Nyo baru nikah, kan? Apo caro lai? Tu baa dak, Bang? Adek dak ado yang ka dimasak deh. Ayolah, ayolah. Kau bikin ko. Kau boik dari litak. Eh, ngapo rancak ke? Kawan nak lah ado bi tibo samo lah nah. Biaso agak banyak deh. Tumbuah dak di bembo tibo samo lah. Ini longangnyo, mano preman? Ado baju rumah. Ah, Honda lah ado mah, duo Honda. Biasonyo buat laking mah. Mano lah paji? Dek! Oi. Ah, masuklah, masuklah. Eh, besok. Masuk, masuk, masuklah. Ah, duduk situ. Apo lah, eh? Tak ado lai pembok nganyi, penganyok lah. Mancing, mancing. Mancing, mancing ke mano, Bang? Den ko, apo ni ado lah. Pulang mancing, kurang ado makan jak pagi, Bang. Jago lalok ndak ado makan sampai ado sambal rami. Mano pirani? Apo teh kau jual pe mangunjung ke rumah tetangga sebelah? Tu cewek bini nan rajin tu dia. Dak oman aja nan dicoliak dah lah. Ah, bini yang rajin, jangan ndak pandai deh. Eh, ang ni dak tahu deh, ang ni. Tu lihat tu dah senganya, kok senganya ini. Lai, di rumah dah tu. Mau tu jabik ko. Di mano? Di topi mano tangannya? Cak bai kah, cak bai? Dia bai ikan tu mah. Ikan potong kodai dek si Mus tu, kodai dek ikan 2 kilo. Potong anak situ dak ado dapek ikan. Onot ang jayo, onot tiyo. Nyo tu main jalo mancari kosik. Onot ka dapek ikan ang. Dak sekolah kan, Bang? Nasi dak ado, Bang. Mau tu cari ikan. Mano jiwi empat, Bang? Mula tu cari lah ikan. Kena apa? Oh, sogan makan rumah orang, Bang. Solang kanyang ni. Tadi, tadi, kau solang. Dak bakanyang lah. Jadi, jadi. Ah, malah. Malah. Ko dapek anyo ke? Yo, ko siko, si Mus dapek ikan 2 kilo, Mang. Kilo, Bang. Atin. Habis dibuat sekolah dak? Wah, tu sekolah. Wah. Cubo ka apo, suruh siko banyak ikan tu, Dek. Sonjo lah buang anyo ke? Eh, den kalau nyolik si Mus mana ikan patin ni mah. Ah. Eh, aso nak 2 hari 2 malam tolok dengan anyo. Jadi kau godang ikan ekor, ya? Godang, godang. 2 kilo patin nang, apo godangnyo, dang? A few moments later. Hah? Iyo, si Mus nang iyo nang ikan otak. Nyo tu bak kodong otak tadi tobek, nyo tu iyo di iko yang nyo. Iyo je, nyo ngecek ke den. Nyo ngecek, nyo pi lah, nyo lah kodong otak. Kok baliak tu apo kan nyo? Coli anjir kanyang kati apo yo, ha? Eh. Apo caro tadi? Ah, makai umpan apo? Dak ado umpan biaso tadi nyo. Dia umpan ah sawit, tapi dak dapek-dapek. Jadi sawit, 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 sawit tampuyak apo? Sawit tok, lek lah, ha. Alah, dak ado urang nan sawit namo deh. Tu urang sawit ni nan ancu dalam botol ke, tak dalam botol ke. Tu apo nan dapek ni? Wah, sawit. Buayo nan namo makan tu ni. Siko dapek sawit tu, dak? Ha, ko sawit ko mamik urang kan. Urang sawit lah nyolah lah fermentasi deh. Tapi udang tontu tanggannyo, rak. Tu dek malin tanggannyo deh. Eh, dek. Tu apo ini ya? Ko baliak tu apo baliak? Ang apo umpan ang? Caliak. Umpan den? Yo. Caliak dang. Caliak umpan den, ang. Umpan lah umpan biaso ni, caliak dang. Ha, tu ah. Umpuik mah, Dem. Mang, ya. Umpuik biaso aja. Tu ni si Mus ni ngecek ka den umpuik agi gar je ka den. Si Mus filosofi ko dong otah. Si Mus dek lah. Alah, nyota awak di si Mus dak, yo? Si Mus nak, tukang muslihat ni nak. Eh, apo caro ni, Mang? Memang anyo nyo otah lo di si Mus. Muko urang otah baji, isuak tangan baji. Si Mus ni, ini nyo tipu muslihat. Tu namo asli nyo, Rang. Siapo? Tipu muslihat. Caro. Ado itu dah. Ha. Ai, dek lah sanjo dah baliak lo, dak? Tak minum Mang lo kopi, eh. Jadi, dak, Mang, biniang ni dak batanak, Mang, baliak dah nyo. Lah. Lah. Apo ka dimakan? Omo tarompa ka digigik cicik. Dek! Oi, Dek! Apo dapek lah, apo, ikan? Hah? Ikan ado dapek deh. Tak ado dapek ikan doh. Tak ado dapek samba deh. Tidak. Tapi abang pai manganyia. Bah, samba tak ado deh. Ko poli deh litak. Eh, tu dak dapek ikan ko. Apo dapek ikan, kawan, kawan tengok lah mambuek. Apo kan abang, abang salan, besok abang nan salah, kawan abang salan. Kawan ni tengok. Nyo agiah umpan sawit deh, sawit agiah umpan. Sawit, sawit nan bulek jak batang ni ambiak deh. Nah. Tu? Tak tu deh, den ado umpan ni, nyo agiah umpan den. Apo umpan abang? Umpuik. Hah? Eh, manyalan kawan tek lo, bongak pado kawan kiro lai. Ya kan, ancak umpuik dari si Mus tu nampak, dapek ikan patin 2 kilo, dapek si Mus. Umpan umpuik je ke den. Si Mus ni godang otak, tipu muslihat, si Mus ni. Abang picayo jo ka inyo. Tu lah abang pilih-pilih, abang konco ni. Konco si Deki dah. Deki ni rajin ka musajik sakali satahun. Jadi apo dah, abang pernah? Sakali satahun nan tu nan rajin lah dek kau ni. Eh, lah jadi nah, Bang. Yelah, abang ikan dapek dah, sakik badan poi dah, litak pun dah basamo deh. Eh, eh. Ko apo yang abang lai? Ko dak dapek, jan baliak-baliak ka rumah lai. Den, Zusi. Jadi, awas tu. Den baliak rumah, den Zusi. Jadi, awas tu, dak makan-makan, Zusi.